Sa lelei sau sisigafua i le aso lena. O le tali atu i fesili, sa lelei, e leai se mea na faaletonu ai le sisigafua ia ma aemaise o le alafai mai i le taeao o se aso malolo. Ia o le aso foi e mafuta ai ma le tina o le aiga ma talatalanoa ia faapea foi ma le fanau. Ia e le taumate e faapena uma lava foi aiga o le tatou atunuu. Ia ma matamata i le TV ia ma faalogologo foi i le leitio i le faagasologa atu o polokalame. E i ai le lagona foi lele, masalo o lea ua tatou agaigai atu i le faaiuiuga o le Koviti ma le agaga maualuga ia uma atu lava e le i pisia se isi o tatou. Afai o le tulaga lea, ia o lona uiga e le iloa po o le tausaga fou e tatau ona tatou toe matamata ai i faafiafiaga i le tulaga masani o le omai foi o nuu ma faafiafia ia fai ni tuugavaa, ma e tatau lava ona fai ni tuugavaa se i faafiafia le atunuu ona o le umi o lenei taimi o gasea i vavao faapoloaiga. Ma e, o le aso le aso faapitoa, le aso lenei, tatou te manatunatu ai ma le mitamita ma le fiafia i tulaga o le tulai mai o le tatou Malo Tutoatasi, manatua ai foi latou uma sa gasea o taitai o le atunuu i Afioga i Tama a Aiga ia faapea foi ma tama foi o tupu ma ee o le atunuu, faleupolu tofia ma tulatoa o aiga sa auai i le talanoaina o le tatou tutoatasi. O lona uiga, o le aso fiafia, le aso fiafia e le tatau lava ona toe ofi mai ai ni upu o le faanoanoa po o le faatupu vevesi foi i loto o tagata. O le aso o le fiafia. E i ai lava le... E masani ona tupu ae se manatu i le Kapeneta, faalua aso malolo. Ia, ae i ai la le tulaga ese o le tausaga lenei, ua aso gafua, ae aso lua le aso malolo, a o lea foi faatoa uma atu ia le aso Toonai ma le aso Sa. Ia, o lona uiga la, a faaaso malolo le aso gafua, aua o le mea lena e masani ona tatau ona fai, ia faamalolo loa le aso gafua ma le aso lua. Nai lo le faamalolo le aso lua ma le aso lulu. Na oo foi la i ai manatu. Ia, ae e i ai foi le faaeteetega ua leva ona afaina nai a tatou atinae pisinisi. A toe faaopoopo atu foi la ma lea aso, ia ua tele lava le faaletonu. A o le isi lena agaga o le tatou Malo, ia tau maua ni tupe a le aufaipisinisi e talu ai le tifato i lalo o faatau ia ona o faaletonu o le Koviti o lo o i ai nei. Ia, ae talie ia lupe mau i le tausaga fou, e le iloa pe oo atu i ai ua uma le ia lenei Koviti, ia ma toe tilotilo ai i aso malolo, ia ma ni mea foi e tatau ona fai se i omai le tatou atunuu e pepese ma sisiva, fiafia, fai tugavaa. Taui ma le 60 tausaga. Ioe, aemaise lava o le 60 tausaga o le samiina o le tatou 60 tausaga. E manatua la, o le uluai territory lenei Trust Territory nei a le Malo Faatasi, ua ausia le 60 tausaga. O lona uiga la, e le itiiti foi la le faafiafiaga e fai e le Malo Faatasi aemaise le lala o lo o i inei. O mea o latou faalapotopotoga eseese. E o lona uiga e tele foi ni a latou polokalame tatou te fiafia faatasi ai. Ia o le tali atu lena. Malo faafetai lau Afioga. Manatu ua maua lenei laolao e se i fesiligia pea sou finagalo lau Afioga. Ea, aua o le mea moni lava ua alu le faaiuga i lenei aso malolo amata mai lava i le aso Gafua. Ia, i le lauga foi lea a le Taitai o le tou Ekalesia Katoliko, tulou tafatafa o le Akiepikopo ia Alapati. Ia, aua o lea sa e saofai i le sauniga, ae pei o lea na agai sao mai lava se vaega o le lauga i lau Afioga. Ma e pei ua filogia ma eseese manatu o le atunuu e oo ai tagata lotu o le Ekalesia Katoliko. A o lea faatalitali o le a sou finagalo, o le a sau tali i ai? E, o le lotu lea na fai o le lotu o le Anapaki. Ia ma e ogatasi lelei lava le faamoemoe ma ou te momoli foi le faafetai i le Taitai o le Ekalesia i le amatamea i le faatinoina o se anapogi mo le 8 aso. Ia lelei le faamoemoe, faamoemoe ia saili i le Atua i le filemu, le filemu o nai vesiga ia faa le Malo lea e tulai mai. Ia ma ou te manatu foi i le fai o se anapogi ma vaiaso tatalo e pei foi la ona oo i ai le faatofalaiga a Taitai o le Fono a Ekalesia ia te au ia o le Taitai o le Malo Tausi. O se tofa lelei. E manatua foi ua ou tautala soo lava i le mea lea i le tele lava o faafitauli e feagai ma le tatou atunuu. Po o le a lava le faafitauli faale-Malo, e tatau lava ona tatou manatua le faavae o le Malo, faavae i le Atua. O tu ma ana aganuu talitonuga faa-Kerisiano. E taua la le amatamea o le Ekalesia aemaise le Taitai o le Ekalesia. O le ala foi lena na ou taumafai lava e auai. O lau upu foi lena i tagata lotu o le matou foi vaega, aua o la e tumutumu. Manatua o le Aso Gafua lea sa pisi ai matou i le fono foi na usu a matou lava sui o le HRPP. Ia, e moni lava o sui, a o lea ua aofia uma ai lava le atunuu. O le tulaga la lena na ou sau ai i le lotu ma le agaga fiafia. Ma o le matua tumu, o le matua tumu o le lotu. E oo foi la i le tusi na faitau, o le matua taua o le tusi na faitau. Ia o lau lea aga pe a ou alu, ou te faalogologo lelei i le tusi, ou faalogologo foi i le lauga, e maua mai ai se feau mo au. O le vaega la o le tusi sa ou faataua tele, tusi faitau, o le faamanatu mai e Afioga a le tatou Alii, tatou nei, taitai o aiga, taitai o nuu, taitai o le Malo, ia tatou manatua i taimi uma, o tatou o auauna, e pe te taitai, a o oe a le auauna. Tatou te faataitai ai. Faataitai foi i le afio mai o le tatou Alii o Iesu i le lagi, e le i sau ina ia auauna mai tagata ia te ia, ae a ia auauna i tagata. O lea la e a foi e tumau i ina lou mafaufau, taua tele le tusi na filifilia. Ia, ona o lo le lauga, a. Ia sa o matauala le lauga, po o le a se feau lea e aumaia. E taua tele le feau, a, na aumai e le gata la mo au, ae mo latou foi na auai, aemaise le Ekalesia lautele ma nisi foi na tilotilo mai i le e manatua tatou tagata lotu, a tatou o i le lotu, ia tatou nofo sauni aua o tatou taitai e tutu mai le pule laa ma laugaina le Tusi Paia. E i ai lava taimi foi e tuusao mai ai a latou lauga, ia pei o aiga na tuusao mai ai ia te oe. E O le feau la taua, feau taua e lua na ou maua i le aso lea, o le loto maulalo ma le loto faamagalo. Ah. O le, o le message la lena, po o le feau taua lena na oo mai. Lea la ona ona o le taua ia te au sa iliili, sa uh, tapilipili ai lava lou ili ma ou faalogologo lelei. I le i le lauga ma ou te manatu tatou uma e foi e na faalogologo mai e i taimi e te ika ai a e ika loa o lona uiga ua misi ia te oe ia feau ia e lua. Ma ou faafetai foi i le lauga sao mai ia te au, alu e te pito ai e le o au se isi o le tasi o le mamoe o le lafo. Ma o isi na mea a mamafa le e manatua foi a mamafa upu ia te oe, o na e molimoli mai ai le alofa mo le po'o. Ia la na ou faalogo lelei ai. E na tasi lava la si oa foi e seasea ona ou teia gofie. Ae na o le pau lava la si mea na ou tei ai. O se ua oo le lauga i le mea foi lea o le tusi. O le tusi, tusi mai o tusi atu. Ia oa foi e E lelei lava le memory. O le mea la la na ou te i ai, ou te le i manatua na ou, na ou tusia se tusi faapea. E i ai le mafuaaga e le mafai ai ona ou tusia se tusi faapea. Ona o le matou lava, le matou lava anava a le matou vaega, e filifili e le vaega le, ia le taitai. O lona uiga foi, e uma mai le faiga palota lea na sau nei, e faalua ona filifili. E filifili i le amataga toe filifili i le faaiuga. Na ou nofo sauni lava ou te, a, e ono le filifilia au. Aveese ai le manatu lea faapea foi lele o isi, o isi. E ala ona ou taofiofi mau. Ona o so'u faapea o le uu o le paoa ma le mea faapena, tulaga faapena, aemaise foi le tulaga o isi lava mau lafoga. Ae ia te au lava ia, ua ou tautala soo lava i ai, e leaga o matou ia o le aufaipolokiki. A sau lava lafoga po o le a lava le mea o i ai lafoga, ia onosai. E i ai le upu foi lele, e, na e ofo e te alu e tatau, a, o lou lava mo le, le fanufanua. Ia te au lava la, ou te faafetai i le Archiepiscopo, a, ona ua ia totoina atili ia mea tetele ia e lua, o le loto maulalo ma le faamagalo. A. Aemaise la le lana reference lea i Tusi, a, o i la na matua kili ai ona malosi i lou loto faamagalo. E te le, e te le i toatamai i taimi? Leai. E masalo a toe pue lelei mai e tagata lou, o la ou te nofo lava ma ou ataata, a, ma ou faapea, e taua tele le, le aso lenei mo au. Ia ona ou oo loa i le taimi foi lele o le. E te faafeiloai atu ai tagata. A, ia la na e faletua lena na e noi o tua. Ea noʻu liliu mai lena i lou matua ma ou ata foi lele ma ou faatalofa i ai ma ou fai atu. Ea, o ou tama leaga po ou tama lelei. Ia la la au i kakali ea lea i lou matua. E la le e, sa o tula faautafa. Ina ua foi mai ina ua uma na, na le talialii. A, auā o le faatumutumuga lea o le tapuaiga, o lou talia o le Alii, ia faamama lou loto. A, o lou talia o le Alii. Afai e te, e te ika i se isi, e le tatau ona e alu e te talialii. Aua la e manino lelei Afioga a le Alii. A e le faamagaloa se isi, sou uso, tatau ona e alu muamua e faamagalo faatoa e sau ai osi le taulaga. A. Ou te alu lava la e tali Alii, o, o la e okay mea uma. A. A o sau loa lea ou tu faautafa, ou te faatalitali i le solo foi la lea e sau. E see oo mai loa ia le leoleo o le, o le lafu mamoe lea ou te i ai, ia ona ou sogi lea i ai ma, ma faatalofa. O tusa o le auala lea a au e, e avatu ai ia te ia. E, Ou te faafetai i lana feau, a o lea foi ua maua ai au i le faafouina. O lea foi e faafouina ai le agaga foi lele o le faamagalo, aua o tatou, aemaise lava la le ituaiga profession po o le ituaiga matafaioi lea o le faipule, ia po o lou avea oe ma Palemia po o le avea oe ma a. E sau loa se upu e vave lava le puga ae o le tiapolo. O le tulaga la lena aua o mea uma nei i lou olaga, lou olaga foi lea o aso uma. E E a foi e feagai lava oe ma luitau, a o luitau uma e faafeagai ma oe, e faafouina ai lou tagata pe afai e te e mafai ona e manumalo ai. A o le tulaga la lena, aemaise foi o se lesona lelei lea mo tagata uma, aemaise mo mea o tagata lotu. E masani lava ona ou talatalanoa ai, masalo a toe taua le mea lea e manatua e tagata i nisi o ou talanoaga, e kolu lava mea taua i le tagata lotu. A, le tagata lotu e tolu lava mea tetele e taua ia manatua e leaga o mea na e tolu. E ala ona taua ona o lea e faatalitali lava le Atua ia te oe. A, tele o mea tatou te agai soo i ai, solo i ai o tatou manatu. A, ae o lo o faatalitali lava le Atua e tilotilo mai ia te oe i le faasaoina o lou agaga mo le ola e faavavau. O mea la e tolu, foi lea. O le mea muamua, o lou toaga e te alu i le lotu, a, ma e faalogologo i Afioga a le Atua, o lea e, e aumai e le failotu, o le tagata faauuina, a, e laugaina le upu. O le tasi la lena itu taua o lea e faaaoga e le Atua e mafai ai ona faamanino ma faataua e le faifeau ia le feau a le tatou Alii. E taua tele ai la lou alu i le lotu, ae le alu i le lotu e te faalogologo i le aumaiga o le feau e i latou ua uma ona faauuina. E te le maua la le meaalofa lea a le Atua. Latou na faauuina e faamatala auiliili mai le uiga o Afioga a le Atua. O le tasi lena vaega. Na afua ai ona filifili e le Alii ia lau Aposetolo ma ona soo ua afio i le lagi, ae faaauau e i latou le galuega faa-Aposetolo. E taua la, e le soona faia e le Alii ia tofiga lenei e laugaina le upu, e le mafai la ona e maua pe afai na alu nofonofo i le fale. E tatau lava ona e alu i le tulaga o faifeau, o faifeau o faauuina, la ua matua train lava taoso i le faauigaina o Afioga Paia a le Atua. E te le mafai la ona maua le mea lea pe a na alu nofonofo i le fale ae e le alu i le lotu, ia ma fai sina au taulaga. E pei la o le mea muamua lena. O le mea lona lua e faamanatu pea e le Alii ia te oe, e aoga tele o mea e matautia e tupu i lou olaga, po o se mai e mai ai sou atalii uma lona ola. O se taimi pito sili lea ona taua ia te oe. E te vaai atu lava, ua alu atu lava le ola o se pele ia te oe. O le a la le mea e te fai? Na o lou tatalo, tatalo, tatalo. Tasi lea vaega e te lalata ai i le Alii. Ia ma le vaega 3, mea ia e a foi o le pa le faititili, o le oso mai o le tsunami, o le agi mai o le afa tele. Mea tetele ia e tutupu e faamanatu, o le isi ia auala e faamanatu mai e le tatou Alii, o lo o i ai le Atua na faia mea uma lava. E le tupu fua le agi mai o le matagi, e le tupu fua foi le oso o le tsunami. E i ai le paoa malosi le i tua atu e faamanatu mai e tagata soifua. O le uiga la o lau faamatalaga, o faifeau latou, o le a lava le mamafa o le upu e aumai, e tatou faalogo, tatou faalogo ma tatou learn mai ai, e faatonutonu folau ai le tatou olaga. O le mea la lena sa taua ia te au, ia na ou faatalitali ai lea ma lou le iloa la ua le ai ana uma lana lauga na malolo lea. A o lea la ou te faatali faapea oo mai ona ma feiloai foi lea ma faatalofa, aua e masani lava ona ou alu foi asi maua ma Lavea, oi ma Tialavea, ma o asi ma talanoa, ia ma fai mai foi ia maua, se o mai pea, o mai soo. E tatou te talie ma e leai lava la se mea o tupu. E leai se mea o tupu. A vaai mai lava la tagata ia te au, ua ou masani ai i le ituaiga olaga lea. E sili atu ona a fua i upu ia e lafo mai ia te au e tagata lautele, ia te au ma lou toalua ma lau fanau. E leaga o le olaga lea matou te ola ai. E le faatusa isi failauga pei o se laau foi lea e tu i luga o le mauga, a, na sina savili lava e sau, lavea, lavea, lavea. O lona uiga, ua matou tapena i ai i tulaga faapena. Ae o le tulaga la lena pei ua taua ai foi ia le tou valaau mai, a, ona o lea ou te matau O lea tou te faitau i le anoano o mea ia e sau. A, ia o le uiga lava lena o le soifua, talu lava ona tatala tatou i fafo i fesootaiga foi a televavave, ia ua tutupu ai mea faapena. E ese lo matou mafaufau i sau tali o le a e tapena e te tali ai i lenei aso. Ae ma eu le pusa onosai lea e te nofo ma lau afioga. Aua o le mea moni lava ua le tasi le lua. O matou mafaufau foi lea po o le a sau tali o le a tali. A o lona uiga o lea e te faataua le feau lea na lauga ai ia le ake po o le loto maualalo ma le faamagalo. A mamafa mai lava foi upu, o le a tele foi lena o meaalofa ia a le Atua e aumai ia te oe. Aua na matou faatalitali ina ua sau le faasalalauga. O le isi foi vaega lena na faatalitali ai atunuu, aua o lea na e pito i luma, Po o le a le taimi o le a e tulai i luga ma e agai i fafo? A o lea na matau atu na uma lelei lava le sauniga o lea e te alaala lava. Ia, e taua lava le, aua. Ia e eseese lava tagata, a. Ae o le, o le tulaga lena na ala ai ona ou nofo, seia ou maua atoa le, a, le agaga o le tapenaga a le Taitai o le Ekalesia, ia e, o mea faapea o lea tatou te olaga nei i le lalolagi nei, a, e osofaia tatou e le alii o le lalolagi. A, e tele lava taimi e osofaia ai tatou, a, e le alii o le lalolagi i nai tamai mea, ae taua tele ia te au le, le lotu lea na fai, ia ma le agaga atoa ia maua le toafilemu. A. Malo faafetai i lau Afioga, ou te manatu lea ua faapena foi ona nofo filemu finagalo o le atunuu ia ma i latou foi o eseese finagalo i luga o upega tafailagi i lea foi mataupu. Ona oo mai lea i le mataupu lona lua, e i ai faasalalauga se tasi o leitio faapea na e saunoa muamua i le 10%. E tatau ona lima nofoa. E. O le a se tali manino a lau Afioga i lea vaega? Ia, o le mea tonu lava lena sa ou taumafai pea, taumafai pea e faamalamalama. E i ai le mea lea e tupu. O le mea lea e tupu, pei e confuse foi lea le tagata e le o malamalama i le taua o le 10% lea ma le faataitaiga e lima e agai i le aofai o Nofoa i le Palemene. E, ou te alu atu i totonu o le Palemene, na o le 47 ia Nofoa Faavae o lo o i totonu o le Faavae, 47. O le manatua la na ou agai i totonu i le masina pe a o Aperila ea i le i le 1981. Ia, ona oo loa lea i le 1990, laga mai loa le mataupu e tatau ona siitia le aofai o Nofoa ua tupu ma ola ia ma toatele isi itumalo. Lea la na sii ai loa i luga mai le 47 i le 49 i le tausaga 1990. Mm. Ona sausau lea o lea, i le 49 lea o Nofoa. Oo mai loa i le tausaga na tea nei, a, lea la, lea la na fai ai loa le teuteuga, e tatau ona fai se fofo i le tulaga lea o le toe faatulaga o le tuaoi, a, ona e tau fofo ai le isi faafitauli i le toatele o tagata o le itumalo ma le itumalo, ae le lava nofoa. O le fofo la lea lea na fofo i le Malo, tatau loa ona toe faatulaga ia tuaoi. Lea sa masani lava ona faaalia ai foi le finagalo o le toeaina Faasootauloa i fesuiaiga ia o a foi o nofoa ma taua ai ua leai se nofoa o Saleaula. O le mea moni o la e i ai le nofoa, o la e i ai le nofoa o Saleaula, a ua i ai nai fesuiaiga o tuaoi. A. Lea la na sii mai loa lea mai le 49 i le 51. Tusa la, o le 51 is the magic number. A, o le 51 la, ua le o toe 49. Ina ua fai la le, ae manatua la, ina ua faatulaga le 10%, o lea e 49 le, ia le aofai o sui o le Maota. O lea la e fua le 10% lea i le 49 i lena taimi ma le faamalamalamaga talu ai ona o le 10% o le 49 e 4.9 e tatau lava la ona lima. Tusa la na faaaoga ai loa lea o le fuainumera lea lima e tau faamalamalama ai. Na o se faamalamalamaga na faaaoga ai le fuainumera lea, a o le ki atoa o le o le a foi o le 10% i le aofai. A, lea foi la e i totonu o le. O le Faavae, ia lē i lalo ifo o le 10%. E le o le 10% la o le 49, e le o le 10%, a o le 10% o le 51. Lea la e a vaevae la le 10%, oi a saili la le 10% o le 51, ua ova atu la ma le 5. Lea la e a foi e 5 e ova atu ma le 5, ua tatau ona 6 ia tamaitai, auā e a foi a faapasene loa e 9.8 e lē atoa le 10%, e tatau lava la ona 6. Ae o le mea lea e aumai pea aumai pea, atonu o lea e a foi e le o malamalama. O le lima lea e talanoa i ai e faasino i le a foi i le 49 nofoa lea na faatulaga mai i le 1990, a o lea la ua 51. O i tonu lava la lea e a foi e mafua ai ona matou talosaga i le a foi i le Faamasinoga se i toe tilotilo ana i ai. O le ia la ma le isi fesili tele atonu e atili malamalama ai. Faapefea pe afai e sau le a foi le faiga palota, sau le faitauga e 51 sui o le Palemene pe na faatulaga ai, ae na o ka malolo, ka malolo, ka malolo. O le a la le mea la lea la e fai mai le Faavae, saili loa le 10% o le 51, o lona uiga e sau foi e 6. Saili mai la le 6 la, 6 atoa sui faaopoopo mai iuga o faiga palota, iuga o faiga palota ia na fai ia i latou e maualuga le pasene. Lona uiga la, o le 5 lea is the magic number. Ona faaopoopo loa lea o le 5 lena i le 51, ona 56 ai lea o sui o le Palemene ua maua mai, ona 10% lava lea e a foi e faataua. A lea la o le a fai nei la le a foi le faiga palota, sau e 51 ka malolo ae leai lava ma se tamaitai. O le a la le mea lea e fai mai ai le Faavae? E tatau lava ona lē i lalo ifo o le 10%. O le a la le 10% o le 51? E 6. E 6, e 6. E tatau la ona faapea loa la ea, saili mai loa se 6 tamaitai i le vaega lea e le i a foi. E le i malo mai. E le i malo. Leai, ona 6 lava lea e saili mai ia i latou e toaono, nisi toaono, e maualuluga le pasene. Ua ou faamalamalama faafia lenei mea. O lona uiga la, e oo lava i le 6 le aofai. A o le magic number, aua ne i pau ifo i lalo o le 5. Atonu la ua tau manino. Ua e tau manino i le mea lea pe? Ua leva ona ou malamalama. Ia o le tulaga la lena e taua ai. Ae o le mea ia lea o le 5 lea na ou e faasino i le 49 nofoa i le taimi na pasia ai le Tulafono. A le tulaga la lena ia malamalama lelei, e mafai ona tasi le sui faaopoopo, e mafai ona 2 sui faaopoopo, e mafai ona 3, e mafai ona 4, e mafai ona 5. A le mea la lea ua tupu, lea foi la ua i ai le faasilasilaga o le a taumafai lava ia le Malo ia oo i se 30%. Ua maulolo tele le 10%. E i ai la lona uiga, e le iloa, lea e sau ai le news, e le iloa po o afea e mafai ai ona faatino le mea lena. A o lea la ou talanoa atu i le mea lea. Na i ai le taimi na omai ai isi foi tinā, fai mai, o le a ea le mea ua ala ai ona le tele ni tamaitai i totonu o le Palemene? O le taimi la lena e le i faia le Tulafono lea o le 10%. Ia ona fai lea i ai, e leai se. Se mea faapena o i lalo o le Faavae e faapitoa ona o le tofamamao a taitai o le atunuu i le taimi na tusia ai le Faavae, open ended. Lona uiga, e a foi, tatala lava. O le a le uiga o le manatu? Akā sau lava ua 100% le ia fafine, ia ku e a. O lona uiga a sau lava ua 51 ia fafine, o le Palemene, ia 51. Tapuai mai tua ka malolo. E o te uma la lau tala, a ou vaai atu, e le o fiafia. E leaga o le, e pei o le, o le masani lava lea a tatou i tina, pe ave le faamuamua se tuu ka maio e fai nai mea le taua ia ae o le oo i le Palemene. Ae tuu mai mea pito sili ona taua i le vaaiga o fanau ia tatou. Ua ese la le tulaga lena i ai. Lona uiga la, e leai lava la se mea e taofia ai, pe a foi o le finagalo e faiga palota, e manao ia e oo lava i tama o palota o mua fafine, ia ona fai loa la ona sau le Palemene i se isi aso, ua 51 ia tina, ae leai se tama. Ae pau lava le Tulafono, aua ne i lalo ifo o le 10%. O le 10%. Aua ne i lalo ifo o le 5. Ae le afaina le alu i luga. Le alu i luga ia, a sau lava la le, le faiga palota, a, o la ua, ua atoa lava ia tina, e leai la se mea e tau popole ai, ae ala ona fai le, le koso le, le a foi le, le laina maulalo lea, ia aua ne i pau ifo i lalo, a ia alu lava i luga le fuainumera o tina. Atonu la o le talatalanoaga lea ua atili manino ai i le mataupu lea foi lele i le faalogologo mai a tagata. Malo faafetai i lau Afioga. O le, o le fesili mulimuli i lau Afioga, o le savali lea na fai i le Aso Gafua se i mavae atu nei ma le fono lea na fai i le Aso Gafua a le tou Vaega Faaupufai, Na matou faatalanoaina nisi o tina, fai mai le latou mau ua leva ona fia savali. Ua leva ona fia omai e lagolago le tou Vaega Faaupufai, ia ae pei sa tau taofiofi ona sa usitai lau saunoaga foi. O le a se lagona o oe o le Taitai o le Vaega Faaupufai i le tumutumu lea na i ai Tumua ma Pule aemaise foi o le savali tina i le Aso Gafua? O le mea e faataua, Ae sau tau taofiofi lava ona le agaga maualuga foi lele i le leadership o le matou foi vaega e fofoa le mea e matou e taatia mai aua o ituaiga mea faapenei e sau ai lava ma le moemoenoa ma le laufaleaiga i te i ua tupu mai se vevesi. Ia. Ae peitai, o le tulaga la lea na valaau ai loa le matou fono a le HRPP, a le fono faapitoa, e omai e talanoa i ai i le mea tonu lea ua i ai le Malo ia malamalama. A. Ae te i la, ua oso ai foi ma le, ma le manatu o tina latou, o le avanoa foi lenei E omai foi latou e faaali le latou naunau ia faaavanoa pea le aua ne i pau ifo i lalo o le 10% ia le aofai o tina. Manatua ou te toe faamamafa lava le mea lea, na ala ona faaaoga le fuainumera 5 ona o le tau faamalamalamaina i le taimi lea e fou, e fou le Tulafono. Mai sa i ai lava le agaga tetee. A, a, le ala lena na faaaoga ai le, le, a foi, le, le 10% ia le i lalo ifo, a ia e mafai ona alu i luga ia, ia seat faaopoopo. A, o le magic number la lena o le 5, aua ne i alu ifo i lalo, a ia agai i luga. A. E i ai le taimi e lau tala na fai, e i ai lava lou manatu e ono le faaaogaina o le Tulafono lea, a, e ono ova atu ia tina e omai. Ia ae te i ua sau, e le atoa le 10%. A, o le ala la e manatu tagata e tatau ona 5, leaga lea na. Na fai le faataitaiga, o le faataitaiga lenā o le 5, e faataitai i le pasene tonu o le 49, ma o le pasene tonu o le 49 e tatau ona 5. Tusa la na o se faataitaiga, ae pei ua tauave ai foi lea seseina le mataupu. O le ala lena e taua ai lou fesili. O le isi itu taua, lea sa ou taumafai i ai e faasilasila, ina ua sau le faasalalauga a le Ofisa Sili ma tau mai ai loa e ono ia tamaitai e faaatoa ai le sui faaopoopo lea e moomia ina ia ausia le 10%, ona lu'ina loa lea o le numera 6 lea, lu'i loa e le FAST. Tusa la o latou lea na amatamea i le ave o le mataupu lea i le Faamasinoga. Ia sau loa le iuga, ua faamaonia latou le 5, Ua le faitauina si tinā lea o Aliimalemanu. O le ala tonu lava la lena sa matou toe tatalo ai loa i avanoa ia e aumai faa-Faamasinoga. A fai se iuga ia ae manatu e i ai se mataupu e toe iloilo, ona o aga ia faa-Faamasinoga ia ona toe ave loa lea o le mataupu e toe iloilo. E o tulaga ia faa-Faamasinoga. Ana faapea la e maua se avanoa o le Faamasinoga e toe iloilo ai le matou mataupu, ua leva ona uma. Ae o mea faapenei, e i ai lava le faitau eseese. Ma o le laga soo o le mataupu lenei, ua iloa ai e tele lava le afaina o le galuega a le Faamasinoga. Ae talu ai a matou mataupu, ia lea ua avatu ia talosaga, e 75 le aofai o Faamasinoga. Ae a faapefea le workload? Faapefea ia le tele foi o galuega la e i o le Faamasinoga? O lona uiga, O le matou ao fua i o e ave a matou mataupu, a o lea ua tupu ai le foliga vevesi o le atunuu, ona ua matou o ave fua i o, a o la e tele galuega ma tele ai fua upu, a. Ae o le mea lea e pei faatoa manino i le vevesi lea ua i ai, E tele mau mataupu foi a le Faamasinoga latou, a toe avatu foi ma matou mea. O le ala la lena o lea e pei e aoga foi le ua manatunatu loloto i ai, o lea ua noanoatia ai le court ona o matou mea sa tatau lava ona fofo i i, aemaise o le mataupu lea e matou te tatalo ai. E o le tinā lea ma lana aiatatau, o le vaega nei o le vaega e puipuia aiatatau. O le mea lena o lea sa laga, e laitiiti lava si tamai mataupu sa avanoa. O se avanoa se i toe silasila ifo ai i ai. Ia, aua o i lea e taoto ai ia le fofo o mea uma. A, leaga o la e tau mai o i le Faavae, e faigata tele ona usu le Fono ae le i atoa le fuainumera e tatau ai ona usu. A o mataupu tau tina. A, ia pei la o le matou vaai foi lele faale-mafaufau. O lea ua matou vaai atu ua malemo le tina, lea la lea ua apaapa e fia maua le fesoasoani. Lea la ua matou o atu e ave le fesoasoani, a o lea ua magoto ona o le gaoioiga a le la vaega. A o lea la ua apaapa mai, o fea o i ai lau vaega e puipuia lau aiatatau? O lea la ua matou o atu e saili se fofo, o lea o le a malemo. E manatua foi. O lea e faatino i ua matou manatunatu i afioga foi lele le tatou alii. A, a se loa pe faaletonu le mamoe tasi, tuu uma ia isi mamoe ae o e faasao le, a, e fai se fesoasoani mo le mamoe lea tasi, aemaise o le mamoe o lea e faataua e le Faavae. A, ia pei la o le tulaga lena, a o lea la pei ua avea le matou, matou e le o matou lea e amatamea, a o matou lea e tasi. Ia la ua matou vaai atu, ua avea le mataupu lea ma mea o lea ua matou vaai atu o le a faaletonu atu, o le a malemo ai i i le sui tina. Matou atu loa e taumafai se faiga e faasao ai, a lea la ua tua i ai matou. E pei o matou lea ua faamaualuluga i mo mea o le social media, a lea ua sau o le fia nofonofo i o, o le fia Palemia, o le fia Taitai, o le a igoa ma le a igoa. Ae pau lava le mea lea, o lea matou te faataua le tulaga foi lele na fetalai mai ai le tatou alii, a vaai atu i le mamoe tasi ua faaletonu, taatia uma isi mamoe, ae sefe le mamoe lea. O le pau lava lena o si matou mea lea e fai. O le iuga la o lea na lafo ai i o, aua o lea sa matou faatali, ae ou te le tio foi i le faamasinoga. A o lea foi la e ua matou iloa lelei le faigata o la e tele a latou galuega, ae matou atu foi toe faaee atu mai ia ma ia mataupu, a o mataupu la e matou te malamalama lelei lava i ai. E pei la o le tulaga lena pei ua avea ai le matou taumafai e faasao le mamoe tasi lea o le amalema, a o lea ua pei ua leaga ai, ua foliga mai o matou o tagata leaga. Ae o le mea ou te faafetai ai ma ave lau faamalo, ua tafa le finagalo o le Faamasinoga, e tagofia le mataupu. Ia o lea la e talitali se iuga, leaga o i ina lea e taoto ai le fofo o mataupu uma, ae e aoga foi lo outou omai e faamatala ma faamatala ma faamatala atili, e le o matou lea e faapogai ai, e le o matou foi lea e faamaualuluga. Pau lava si matou mea lea e fai o le taumafai e faasao le mamoe tasi lea o le tina. Ia o le a te i lava ua malemo atu, a o lea e matou tilotilo atu, o lea e i ai le auala e mafai ona faasao ai. Ae o le taua o le tou omai e faamalamalama atili ai ia mataupu, leaga o mataupu nei, tele lava ina lavelave foi lele ia ma le anoano lava o mea nei, o le tou media e a foi e a foi aveseseina ai mataupu ma le malamalama ai foi le tatou atunuu. Malo faafetai. Ia o le fono lea na fai e le tou Vaega Faaupufai, o lea foi e matau atu ua pei na sola foi Puleono ma le faatau. O le o le mea muamua ou te fia taua, ou te faafetai lava i le 2000 lea na omai. 2000 ia sui lea sa auai. E ala ona matou iloa, e leaga o taumafa ia na ave ua leva ona omai le toatele, e sili laitiiti atu lava i le 2000 le aofai o tagata. O lea la e pei la e faavae i luga i ina le tulaga lena, a o le itu lava ia e faatau, ia o mea masani ai le atunuu. E pau lava si au tuualalo foi, o lea o le talanoa faataitai o le vaega, o matou uma lava ia o sui uma o le Vaega Faaupufai. Ia o lea la e tuualalo atu lava foi lele, tautuana le latou faatau ma le sivaloa. Aua le au tou masani ai mea foi lea na fai i Petesa, le isi foi matou fono talu ai. O e alu alu alu, ua tai toafa tagata e talanoa i le taimi e tasi. Ae pei o le manaia o le mea, se i uma lelei lava le lauga a le isi. Lauga le isi, uma le isi, lauga le isi. A o le mea lea o le toafa toalima. Ia, aemaise o le mea lea e alu i fafo. Ia, se ta te mimita foi lele le tilotilo mai a fafo, oh, le tou la lea ma aganuu o Samoa lea e ao mai ia latou Minisita e mimita ai. O i le ki, o i e a foi fofo a le mea ai mataupu e vevesi ai Samoa. A lea la ua alu atu loa ia ua tutootoo, ia ua iloa foi o aso faapenei. E manatua e te lauga loa i Tiafau. E oo mai lava le oti i le isi, na o le pau lava lea o le mea, e oo loa ina fai latou faatau, fatali. A tu sou tootoo i Tiafau. Ia o le mea la lena foi lele, a o mea ia, ioe, a o mea ia a Samoa, o le uiga lea. O le uiga lea e faifai lava a toe lelei, a o le mea la foi lele, sa ta naunau lava i nai toeaiina mai tua. Lea la na tulai mai le toeaina lea o le tagata pito matua lea mai Salafai, Puleono. E mo mea la ia o ituaiga faatau la ia, se moomia i taimi faapea. E te vaai atu i ai i le toa ma le tofa fetala. Fetalai, tuu mai loa ia Tumua, oti loa ma le mea atoa. Ia aemaise lava le tulaga masani foi lele. Ia Tumua le Lufilufi. E tiga ona vaai mai le Lufilufi, o le Lufilufi lea taitai o le Malo, toe Lufilufi lea. A la e naunau. A la e naunau. Mo le mea o le tof, mo le faautaga e mamao. Ia toe tu atu ia ia le Ulumuaga. Sa ou manatu e a foi e maua mai atoatoa le mea lea o le mamatu. Ia toe tu mai Samau. Ia Kuisa, oi ia Kuisamau. E nonofo lea mau aka, mau aka foi aua o le mea ia o tulaga masani ia. Ae le o ni tulaga masani la le taeao lea. O lea e tau saili atu ai loa leaga o le mea lea e faga i fafo. La e tilotilo mai tagata i fafo. Sole e matautia le aganuu a Samoa. A le tilotilo mai la lea i fafo ae vaavaai mai, Se ese ia mea e toafa tagata e lauga i le taimi e tasi. E manatua la, o le isi la fai lauga, e avea le mea lena e fai ma ona ila, e te iloa ai le fai lauga e loloto lana faautautaga. O lea la ua tilotilo atu tagata, atonu e toe fai foi le isi fono, aua e fono soo lava le matou vaega, ia ona faatutu foi lea o tootoo o tama nei. O i e te iloa ai le mo le mea o le tootoo foi lele, ua matua uliuli lava ma le tootoo ua matua sinasina. Malo faafetai i lau Afioga. Ia, o lena ua maimoa ma faafofoga le atunuu i le tulaga e pei ona i ai le tatou polokalame faapitoa ma le Taitai o le atunuu le Afioga i le Alii Palemia. Manuia tele nei aso faasoifua ia.